Munti prubléma, un gajo sa ta pensa so na faze asnera, txega mi sa fora kaza memu, un gajo sa memu tristi ku vida, ku tudu sena, si ntende? Un gajo sa ta pensa so na faze asnera, nton sa pidi Deus pa ka dexa-m faze kila. Gosi N ta ben obi kel i kel nhas inprezáriu ten fika ta da munti koxi di mi. Kuzê ki sa ta pasa ku MC Tranka Fulha? El ki ben nes vídiu ta dizabafa i ta mostra un poku en baixu pa situason ki sa ta pasa ku el. I anteriormenti tanbê Davis Carvalho ki foi si manager pa txeu ténpu, dja tinha fetu es vídiu. Ya pessoal, pior kuza ki ten na vida é ingratidon. Pior kuza ki ten é algen ki ka ta lova, bu ntende? Algen ki bu ta faze tudu pa el, bu ta pô-l na topu, bu ta djuda-l, bu ta da bu vida pa el, bu ntende? Mas es ka ta lova, bu ntende? Ka ta valoriza, ka ta valoriza-u. Ka ta odja kuza ki bu faze pa el, bu ntende? Nton pior kuza é algen ki ka ta lova, bu ntende? Kel-li é un kuza tristi. Mas kabésa friu, bu ntende? Anu nu sta li sénpri nu ta sta li barral, ta susti, bu ntende? Nu ta aguenta brónka, bu ntende? Du réstu nu ta poi na mô di Deus. É nos. Será apenas más un jugada di marketing Ou nau. Nu ta spera ma sin, ma ki é apenas jugada di marketing, purki na vídiu ki nu ta traze nhos li ta mostra MC Tranka Fulha un poku en baixu ka pa tudu kel ki sa ta pasa. É ta ben di un kaminhada ki sa ta konpleta 5 anu di trajetória di txeus ézitu, txeu múzikas ki faze susésu, lansamentus ki kai na agradu di públiku. Duranti es ténpu el tive na kuazi tudu kel ki é festival, el foi solisitadu a nível internasional pa el sta la. I é ka fásil jeri tudu isu, ka simé? Óras ki dirapenti bu ta lansa un múzika na 2018 ki ta faze susésu i 2019 a frenti bu é fébri nasional, tudu algen ta fala di bo, tudu algen ta krê odja-u na spetákulu i bu ta bai, nton kel spektativa ta ba ta krexe. I bu ta kre ser kada vez más. I alvês bu ta kaba pa diziludi kazu kuzas ka kontise dipôs na mésmu proporson. Purki óras ki bu sta na mundu di fama, susésu, i bu ta bu ta kre sénpri más. Mas nen sénpri kuzas ka ta bai sima nu ta kre, ka? Purki ta ben sénpri diversidadi déntu des indústria muzikal i si bu ka sta priparadu pa bu aseita i pa bu ten ekilíbriu emosional, bu ta bai abaixu. Oia vídiu di MC Tranka Folha. Ya família, kel-li e kel-li nhos manda tranka na beat, N pasa pa manda un splikason di di sénas ki gaju ta fla, un txeu un gaju ten un gosi prubléma tanbe di família dentu kaza li. Munti prubléma, un gajo ta pensa so na faze asnera, txega mi sta fora kaza memu, un gajo sta memu tristi ku vida, ku tudu sena, si ntende? Un gajo ta pensa so na faze asnera, nton sa pidi Deus pa ka dexa-m faze kila. Gosi N ta ben obi kel i kel nhas inprezáriu ten fika ta da munti koxi di mi, ten fla-m ma el ki pun di riba, ma el ki pun na susésu, gosi ma ma el ma el larga-l da mô, kili kili kila, bu sta ntende? Sabendu ki mi nganha, el e ganha, bu sta ntende? Mi nganha, el e ganha, el e sa ta ben gosi dja pamodi kontratu é finda. Dja ben otu timi ki kre ben kontrata-m pa pô más pa riba ladu la, e ka kre kili ki kila, e ta da munti kusa, ntende? Kes inprezáriu, kes manédja di gósi es é si, gósi asi, si bu kre bai pa otu koza, es ka ta kre bai pamodi dja dja bu ta fika ka ninhun inpresa na bu, ntende? Nha manu, tora bu pô, N ta tora nha pô, pamodi kila nha susésu, kila nha susésu é Diós, kila nha talentu é Diós, nton mi ki ta skodje ku ke ki N ta sta, nha manu. Faze bu vida, N ta faze nha vida, ku N tenta da-m atrazu na nha vida, no. Será un pididu di sokoru des artista, el ki ta fla ma tanbe sta ta ten prublema familiar i el sta la el so. Epá, N ta akredita ma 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 ten pesoas ki ta kre suporta-l, pesoas ki ta kre sta di se ladu pa pa diálogu, bu sa ntende? Pa intende kuzê ki sa ta pasa i pa tenta midjora i ekilibra, purki na mundu nu ta prisiza sin di ekilíbriu, bu ta ntende? Sobretudu óki nu ta sta na redi sosial ativamenti é txeu gastanti, ta konsumi-nu bastanti, nton alvês nu ta prisiza di ten mumentu di da un pauza, un kalma, un trankuilidadi, ka? I di sta pertu di umanidadi, di pesoas, di amigus, di kel ki é, epá, tradisional formatu di di komunika i di relasionamentu. Oji nu sta ta kaminha pa un mundu kada bês más virtual i nen tudu algen ka sta priparadu pa pa es kaminhu. Pur isu ki tu ben kai na mundu di dipreson i e txeu situasons ki ki nu ta kai nel di konparason i é txeu sénas ki nos jerason nu ka sa ta aguenta, nu ka sa ta suporta i rapidamenti nu ta kai na dizórdi i tudu kuza oji é pa rezolve na redi sosial, na internet, pa nu dizabafa, pa nu sa ta kria un géra, bu sa ntende? Ki alvês ku diálogu. na formatu partikular nu ta konsigi rizolveba. Es vídiu N traze más pa nu rifleti tanbê un poku sobri kistons ki N aborda li i faze atenson di pesoas ki sta na nos ladu dika ki el ta da-nu kuzê ki el ta prisiza di nos. N dexa-l un mensaji inda el ka responde. N ta spera ma sta tudu dretu ku MC Tranka Fulha. I é isu pesoal, nhos ki é si fan, nhos dexa suporti na komentáriu. One love.